Usikakhulu ngexesha lakho siyakwamkela kwi-Sarafa. Ndiyabulela msazasi, ndiyabulela kakhulu. Kakade xa sithetha ngento nolimo phakathi sithetha ngento noko edlala indima enkulu. Sithetha ke ngoqoqosho kwangendlala ngoba xa ulimile ukhe egadini uthengise kwananjalo. Masithethe ngeliphulo lenu kuqala. Okay, iphulo lethu silulutsha laseLudalasi lusukela ekubeni sifuna ukugxotha igadi yeziko njengoba sowutshilo msasazi. Umbutho lo wolutsha uqalwe ngo-2021 kwaye fully registered, uyacomply kuzo zonke i-regulations. So into besifuna ukuyenza besifuna ukubulela nje amanina ngokokuba sinikezele kwaye sivuselele utyalo okanye ukulima ezilalini. So into esiyenzileyo ke sesakwazi uba sidibanise abantu abadala especially amanina elalini yethu eLudalasi ngendlela zokuba sibabulele ngendima abayidlala ekuphileni kwaye sivuselele indlela abakhule ngayo ukulima. So into esiyenzileyo ke sisafumanisa uba akusalinywa noko ngoku, so ithetha ukuthi loo nto noko uqoqosho olu luyabetheka kanobom. So sithathe inxaxheba yokuba sibethe iimali silulutsha sithenge izityalo, nalapho izolo sithe sanikezela ezo zityalo kumanina angaphezulu kwe-45 ngaphezulu kwama-25 izolo. Baninzi aba bantu. Masithethe ngoku ngomhlaba abaza kuwusebenzisa. Ukuze nibe kanikezela ngazo zintoni eniqale nazijonga? Into eqale sazijonga besisoloko njengoba eliphulo kudala liqhuba okokuqale umbutho lo ibiyenye objectives zalo mbutho ukubuyisa ulimo. So besiba-involva kakhulu abazali bethu, bonke nje sibavusela igadi njengokuba sazi uba ezilalini kuneegadi. So into esenzileyo ke bekulungiswa igadi oko lixesha eli kulungiswa lo mhla. So igadi besezilungile ke ngoku, abanye already besele betyala izityalo zabo. So sathi ke kwaba kulungele ukuba bangatyala sabamema sakwazi ubanikezela ezi zityalo. Alright, zizityalo eziliqela okanye abantu abaliqela abaxhamla kule nto. Nizithatha phi ezi zityalo? Masithethe ngenkxaso ngoku. Asinayo inkxaso tata, akunamntu, asinazi-sponsors. Into esenzayo sibetha imali kuthi qho ngenyanga. Xa besingurhulumente benzothi sinee-ministers. Sinabantu abathile esibanyule apha egrupini okanye apha kumbutho wethu. Abanye bajongene nezikolo, ukufundisa abantwana ezikoleni, abanye ispoti, abanye i-agriculture. So kule iprojekthi ke yezityalo ye-agriculture lo simonyule ibe ngozoququzelela okokuba sibethe ezo mali. So ndizama ukuthi yonke imali esithenge ngayo siyibethe kuthi, so akukho nkxaso sifumana kubantu bangaphandle. Uqinisekileyo ke abahlali ngakumbi abaxhamleyo bayayivuyela yonke le nto? Bavuya kakhulu, like abanye izolo baqalise kwa izolo ukutyala. So sabe babandakanye nabo kakhulu ke kwiphulo lethu, bayayi-understand okokuba sifuna ukwenza ntoni, sifuna ukuyaphi, because sithe kubo sizayimonitharisha ke le nkqubo okutyala kwabo okokuba ngaba bazinakekele na izityalo zabo. So nantoni enye bazayidinga, umzekelo amanzi nokunye, sathi siyimonitharishe because injongo zethu kukuba inxalenye yezivuno zabo bazawuyitya okanye enye bazathi bayithengise ukwenza bakwazi uba bathumele abantwana esikolweni. Okay, ngoku sithetha ngokuba nifuna ugxotha le kati eziko. Xa sezikhona izityalo zifuna ukumaintainwa, zinikwe yonke into eziyifunayo ukuze kuphume esi siqhamo kufuneke ziphumile. Ngokuqinisekileyo aba bantu nibanike yonke le nto, abanye babo iza kubahlula i-maintenance. Sithetha ke ngamanzi nangamayeza ukuba zingatyiwa zizinambuzane njalo njalo. Masithethe kuloo aspect nindawo kuzo. Okay, sinayo i-project plan yethu beka kabanzi ngokuba sazimentshena kanjani ezi zityalo, kuba kuyakhanya kudivela okokuba abanye babo abaphamileyo abanakwazi ukuzimenteyina. So njengoba nditshilo sibetha imali silungisela oko okokuba amayeza okumenteyina ezi zityalo sikwazi ukuwathenga kwakhona, kwaye siyaqhubeleka nokubhala iileta siyithumela kwezinye zee-shops ukuba sifuna inkxaso ngokwemali. Kodwa kwangoku konke okusixhobele siyayibetha imali, ikhona imali enyana eninzi esengxoweni ephethwe ngulowo uphathiswe ukuba abe responsible for agriculture. Alright, ngaphandle kweli phulo, what is next? Ngoba kade xa sithetha inyanga amanina sithetha inyanga yonke nakubeni sibe sijonge ulusuku lwayizolo. Enye iphulo elilandelayo ngonesiphezu kwalo ngoku likwakule veki sizawuthi sinikezele nge-sanitary pads kubantwana abangamantombazana abasezamkhanya junior secondary school, isisikolo eselalini.
then nesinye isikolo esikwilali ekuthiwa kusemfadaleni iMapiki Junior Secondary School. So elo phulo elo bekufanele uba silinikezele ngala birthday katata uMandela, but ke ngoku safadalala sathi sinikezela ngalo kule veki i-sanitary pads ezi-105. So liphulo elilandelayo elo. So sibhizi kwakhona ne-netball, njengoba enditshile uba kunabaphathiswa kwalapha kuthi baphathiswe ii-portfolios ngee-portfolios. So sifuna ke ukuvula i-tournament ye-netball kubantwana basezilalini. Already ibhola nee-kits sesizinazo sesizithole, kodwa ke sifuna ukuyiqala ngokusesikweni. So zezinye zee-projects esinazo ezo. Lihle kakhulu eliphulo, kodwa ngokuqinisekileyo nokubeni sewuzidandalazisile ezinye izinto enifuna ukuzenza njengale, kodwa kukhapho nifuna ukuzibona khona ekuhambeni kwethuba. Yeah, apho sifuna ukuzibona khona sifuna ukubona yonke igadi yaseLudalasi endimakude nakwilali ezingqongile i-green, kulinyiwe, kuhlaza. Sifuna ukubona wonke umntana esesikolweni, sifuna ukubona wonke umntana enxiba i-uniform, sifuna ukubona wonke umzi ekwazi ukuzilimela azityele egadini yakhe. Kwaye sifuna ukubona wonke umzi e-free, wonke umuntu e-free ukuhamba ebusuku, ungekho zi-criminals, ungekho zi-drugs, ungekho buselwa kotywala ngokugqithisileyo. So eyona nto sifuna ukuzibona siyiyo, sifuna ukubona wonke umuntu, because sithe xa sijonga i-assessment yelali yethu safumaniseka ukuba inqanaba labantu abafundayo liphantsi kakhulu, i-drop-ups, ii-rates zabantwana abadropha esikolweni liphezulu. Okwangoku awukabikho crime ingakanani, but sayibona iyeza. So sifuna ukuyibona ilali yethu nezinye ilali ezikufutshane i-free. Sifuna ukubona abantwana bebandakanyiwe kwi-sports, sisebenzisana nezikolo, ingakumbi isikolo saseZamukhanyo, nesikolo saseNgqeleni, kunomisi esidilisha naye phaa, uMiss Ntombenhle Mbanda wama-grade 12 kwisikolo iNdimanda High School. So sifuna ukunaba sena kwezinye izikolo, but obviously sifuna ukubona abantwana befunda isidima sabantwana abangamantombazana siphumelela kwakhona. Ithathe lithuba siyibulele sibambe ngazo zibini. Ndibulela kakhulu dada, ndibulela nako abaxhasi bethu ilali yethu Ludalasi, nazo zonke ii-members ze-LYDG nabo bathanda umbono wethu. Sicala kananjalo okokuba inkxaso, basiphiwe inkxaso ngaba noko bangakwazi ukusixhasa nabalixhasayo iphulo lethu. Siyabulela kakhulu. Kakhulu. Right ke mphulaphuli, yazivela isintu sitolikwa lo ke uphuma apha emnxebeni, yinxalenye ke yabulutsha lapha kwindawo yaseLudalasi kanye eSajonisi, nalapho ke bathi Mkhanyisi Mgxekwa. Right ke bevakalisa ke phofu ke ezona zinto bathi babe kanti bayazenza njengolutsha lwala mandla. Sibeka ngoku kwimizuzu